Kɛ kɔn dɔ̱ŋ ku yɛn man Mɛrkɛ mi ku yɛn kɛ kueth. Tekɛ ruac mi gɔaa mi cia kuɛn. Cia wä kɔn diaal, ci kɔn dee kuɛn kɛ män kɔn in te kä Mɛrkɛ mi ci kɔn nyiek kɛn dee kuɛn mi ya nyaat ruet mi ya ŋut dee lɛl ti diaal ɛ tɔ̱ ci kɔn kɛ dee lath lät liŋ kɔn kɔn kani. Clear. Mi liŋ kɔn kɔ both side ci kɔn la wä guiy ni rɔɔdan kɔ rɔɔdan. Mi ciek kɛ nɔmɔ muc jɛn ɛnan dɔ̱ŋ cia lät kä kɔ. We are so happy. Ɛn ɣöö bia kɔ päl like that. Bia wä kuɛn kä Africa kɛ nyeri tin kɔn ci bi mi̱th. Nyeri tin kɔn ca bi rɔm. Nyeri kɔn ya bi kɔ cieŋ. Mäni kɔn bi dɔ̱ŋ lim. Mäni kɔn bi dɔ̱ŋ puɔ̱c ɛ thua̱ri kɛnɛ puɔ̱c buɔ̱ni. Kua yɛl a rɔm kɛ kɛn tɔ̱rɔ̱. Dee lɔcda rɛ tɛth kɛ ŋot kɛ kɛn di diaal ɛ tɔ̱ lät kɛn ɛ ni wän ɛ ja̱ŋ kɛn yɛn a lat. Clear. Ti lat kɛ ŋa̱ri mi kɛ kɔn ɛ ti la ku wäni nɛni tin kɔn in ruac mi kɛ kɔn ɛ ti la ku kɛ jäc ni kɛ thuɔɔdɛ mi di̱i̱t. No need. Ɛn ɣöö dee kɔn gak kärɔ̱dan. Kɛ ɣöö thilɛ mi no̱o̱ŋ jɛ puɔ̱nydan riɛk mi cärä kɛn ɛmɛ kualɛ lɛ ni jɛ kɛ kɔn dee kɔn guiy ni wɛy naan dɔ̱ŋ no̱o̱ŋ riɛk. Nyiɛ maar mi cä yɛ luɛ kiɛ mi cä ruac kɛ yɛ today. Ŋä la rualä kɛ yɛ thin 2013. Payɛ rɔɔdɛ jakä women of God kɛ kɛ rundan diɔ̱k ti rundan rɛw ti cä lɛ go̱r ɣöö ŋän bä tekɛ peace of mind. Cä bi rual ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ kɛ ɣöö time la take a time. Anything take a time dɛ. Kɔn diaal can rɔ̱dan ŋa̱c position kɔn ŋäc kɔn kɛ. Min tek kɔn kä live video ni täämɛ. Thilɛ ram mi kui̱ ŋak kä kɔn ɛ diaal ti. Ɛmɔ mɔ ram mi ken pueth di cɔy kä social media. Ɛ jɛn in dee lar wä kueykɛ. Thilɛ ram mi kui̱ behavior ran. Thilɛ ram mi kui̱ ciaŋ na nɔŋ ciaŋ kɛ kɔn. Thilɛ ram mi kui̱ ruac na la ruac kɛ kɔn. Kɔn diaal ŋiɛc kɛ kɔn cɛ kɛ ɣɔk biɛli. Seriously. Ŋiɛc kɛ kɔn cɛ kɛ ɣɔk biɛli. Thilɛ ram mi kui̱ kɔn. Ni kä manä kɔn. Ni kä guanä kɔn. Ni kä dikɛnä kɔn. Ni kä pastor kɔn. Ni kä kua̱r wei. Ni kä White Army. Thilɛ ram mi kui̱ kɔn kɔn ɛ diaali. Ŋäc kɔn rɔ̱dan. Ala ɣä ŋän mɛ naan dɔ̱ŋ dee kulɛ lar kɔn. Dee kɔn jiök kɛ ɣöö kɛn ti diaal ɛ loc kɔn thi̱n in täämɛ. Canɛ kɛ bäl. Dee kɔn li nööŋ ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö kɛ kɛn ti la lat kɔn kɛ ni long time. Nothing mi tekɛ change kä ti ri. Min dee tekɛ change ɣöö dee kɔn rɔ̱dan com kä ɣöö kɔn rɔ̱dan ci näk. Mi ci ciaŋ la jiäk. La da̱k ɔ piny kɛ peace. Kä mi go̱o̱r yɛn ɣöö ba yɛ la da̱k kɛ clear yɛn gari cuarɛ la ni jɛ kɛ kuëëth. Laarɛ ni jɛ ɣöö kä culture an thilɛ kɔn mi cɔl i̱ separation. Ɛ ɣöö bi na separate thilɛ jɛ. Mi ciɛ separate yɛn raan cia da̱k. Ŋuɔ̱ɔ̱n ni jɛ kä divorce paper. Ɛnɔnɔ ji̱n wur biɛ ka̱m jɛ in ciek ɛmɔ. Kä mu ciek cikɛ separate kɛnɛ wut the same day yɛn kukɛ separate. Bɛ wä ŋuɔ̱ɔ̱n ni jɛ. Kä kumɛ mi kɛ nɛy ti ci kuɛn kɛ thuɔ̱k mɛ ran. Bɛ wä ŋuɔ kumɛ. Bɛ mi cɔl i̱ divorce paper bɛ wä ka̱m wut. Ɛ mi dee yɛ la ni jɛ clear. Ciɛ mi dee yɛ la ni jɛ kɛ kuëth. Ɛ clear puɔ̱ny ɛn ɛmɔ mi dee yɛn ɛ lat. Yɛn gaar puɔ̱nykun. Dhin ɣöö bia kulɛ bä lat kɛ behavior mi cärɛ mi gak ni yɛn thi̱n kä näk yɛn ɛna. That is not going to work. Ala wei te kɔn thi̱n cikɛ ruli ti no̱o̱ŋ kɛ män. Kɛ handbag ni kiɛn nɔ kɛ ruli ti bä kɔn kɛ bi ji̱ wi̱i̱n ti kɔn dɔ̱ŋ ci kɔn ben thi̱n. Kɛ ɛn wei tɛ kɛ ruli ciɛ wei cɛ ri mi tuɔt kɛ ni yaŋ thi̱n cɔal i̱ South Sudan wi̱i̱ diaal te kɔn thi̱n. Kɛ wi̱i̱ ti te kɛ ruli kiɛn kɛ ji̱ kiɛn i̱ yan kɛ kɔn kɛ kɔn ja̱a̱l rɛy wei. Mi ci ben wi̱i̱ bi nyuur bi wei inan dɔ̱ŋ wei kɛ wei bi ɛ guic. Ŋän tɛkɛ rien mi cä lat kä ciökdä cä ŋɛ cä na jiö yɛn a. Yɛn gaari ɣä, yɛn gaari kɔ ti ri ci ben raar ri ŋot kɛ kuɛy mëëdan yɛn, yɛn thilɛ responsibility mi ci raan cieŋ thi̱n dɔ̱ŋ ci raan bi cieŋ kä kɛm kä raan gua̱n ciaŋ cieŋ man kä raan ɛnɛnɛ. Ŋän mi la̱r yɛ mëë la liŋ yɛn ɛ ɣöö dua̱c kɛ man mëëdan cakɛ duec näk. Kɛn man pua̱nykiɛn. Juuc jɛ kɛ kɛɛt biɛ juɔc dhɔriɛn kɛ ɣöö min ci dui̱r ɔ go̱o̱r jɛ ɣöö bi cie man wä te li̱eŋ thi̱n. Kɛ ɣöö mi wëë wa̱i̱ jɛn bi wä ɣöö bɛ wä la̱r cie man ci cie man jɛ bi guic la ɣöö nɛnɛ nɔmɔ ɛ thuɔ̱k. Ba jiöni jɛ loc ni dhɔru bia mäc kälɛ ben nyɔk tuk. Biɛ kulɛ juɔc kɛ kɛɛt ɛ nɛn kɛ. Bi gat gua̱n, bi gat gua̱n ba i̱ cu jiö stop ci nɛ käm ji̱ kɛ biɛ wä nä. Cuŋ ni gua̱a̱mi mi ci dueerɛ ba lat. Ba i̱ cɔl bi min lo̱k i̱ biɛ bɛ lat. Kä mi wä dueru ba i̱ bɛ luethi. Ɛ both side ni kä cie mɔɔri ɛ mɛni cie man nyaal. And then mi ciek ɛ nɔmɔ ciɛ bi nyɔk kɛ mi loc jɛ tomorrow. Nɔmɔ jɛn tëk ɛnan dɔ̱ŋ yan kɛ wäl wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ruun mi wä yɛn wä loc kɛɛl yɛn ciekdu mi ya luee jɛ ɣöö nɔmɔ ci wut ɛ nhɔk. Kä ji̱n wut mi ya luee ji̱ ɣöö nɔmɔ cɛ gɔak ɛ ciek. And then biɛ liŋ. Mi ku kɔn rɔ̱dan guiy ɛn täämɛ ku kɔn rɔ̱dan guiy. Mi ku dɔ̱ŋ ŋɔkɔ kɛ näkdan. Ɛ mi dɔ̱ŋ dee kɔn bɛ naŋ ni jɛ pua̱nyni kɔn la gaŋ ni kɔn kärɔ̱dan ɛn tëëk ti go̱o̱r kɔn kɛ kärɔ̱ ni wän ɣöö kam kɔn cikɛ puɔth. Ni wän ɛ mi dee kɔn ɛ wä naŋ ni kä 19 century kɛn ti diaal ku kɔn kɛ bridge tämɛ. Tin luc kɔn kɛ jɔw tëëk mi lo̱k thi̱n. Ɛnɔnɔ ci generation mɛ ruac kɔn thi̱n kui̱ kɔn tukdiɛn kä kui̱ kɔn thuɔ̱k ɛ thuk kɛ kɛ. Kä nɛy tëë kɔn tëë gak raan kɛnɛ brother dɛ. Gar waydu, gar muɔlɛn, gar gulɛn. Ɛnɔnɔ. Gar nääru ɛ kɛn nɛy tɔ̱ thiŋ gak. Kä la tëë wä ku mi ciɛ li ro̱th cieŋ ni ɛn dhɔru ji̱n kiɛk kiɛ ji̱n wur. La nyiec na thi̱n. Kä cɛ min wä bi dhɔru bɛ da̱k. Ciɛ jɛn. Ŋot ɛ wä mi ci ro̱th cieŋ mi yɛ tuɔɔk bi na nyuur bi na ruac bi na loc cieŋä. Ba tëë diaal yɛ kɔn tëë ci jiɛ ba kɛ päl kɔn ŋu la loc kɔn ka path ɛ jɛn ɛ pen kɔn wä bi kɔn wä forward. Kɛ loc kɔn in tëë ci duɔth jɔw jɔw. Ɛŋu ci kɔn lɛ ciɛc ni kɔ mi ci kɔn kɛ ku guiy kɛ wä kɛn tɔ̱rɔ̱ cikɛ gɔw ni kä ta̱a̱ na nɔŋ la liŋ kɔn kɛ ni kä ta̱a̱ na nɔŋ ku kɔn guiy kɛ kɛ ɛŋu ci kɔn lɛ ciɛc ni kɔ. Bi kɔn lɛ no̱o̱ŋ ni ŋuɔ̱t ti gɔw ti banɛ rɔ̱dan lɛ bi yiɛn kɛ kɛ. Ɛŋu ci kɔn lɛ di nɔmɔ. Nyir wec gua̱a̱r, please. Kɛ kɔn manɛ dapä ɛ lɔcda la kɔc kɔrɔ kɔrɔ. Cäkɛ yɛ cak yɛ nyimɔɔr lo̱o̱k ciɛ dee mɛ woc ikɛ ɣöö ciɛ tiɛɛr dɔɔn, ciɛ ɣöö ciɛ let dɔɔn, ciɛ ɣöö ciɛ kueth, ciɛ ɣöö ciɛ embarrass, ciɛ ɣöö ciɛ pual, ciɛ ɣöö ciɛ lɛli. Ciɛ dee mɛ jiɛɛn ɛn cäkɛ ci Kuoth ɛ cak jɛ. Kä behavior dee nɔmɔ tɛc jɛ ciɛ dee mɛ woc bi kun naŋ ni jɛ ma̱a̱ muɔ. Nɔmɔ mi ci kɔn wä guiy kɔn ɛ dee kɔn rɔ̱dan com. Dee kɔn wei. Dee kɔn a pälikä. La gak na wi̱i̱ kä wei bi na cäŋ ni thi̱n kɔn diaal thilɛ ram mi a mi woc ni mëë ku kɔn gak tok ni kɛ 2013. Ŋut kɔn yɛn kä community kɛɛl ɛ jɛn dee kɔn la car. Ɛn ɣöö kɔn ɛ yäŋ bi nɛy gak bi nɛy rɔ kueth bi nɛy rɔ pual bi nɛy rɔ lɛl i̱di ŋut nɛ yɛn community. Thilɛ gua̱a̱m bi nɛy ɛ ba̱ny thi̱n. Okay, bɛ ŋot. Te nɛy ni rɛydɛ. Kɛ nɛy tin jiäk kɔ tɔ̱ thil gua̱a̱m ba kɛ wuɔc thi̱n. Nɛy ti gɔw kɔ tɔ̱ thil gua̱a̱m ba kɛ wuɔc thi̱n. Kɛ nɛy diaal a ku nɛy kɛ pual all the time te thil gua̱a̱m ba kɛ naŋ thi̱n bikɛ te niɛn kä community. Ɛn ɔmɔ ciɛ headache mi ti̱ti̱ ɣöö bi kɔn la ku repeat to repeat, repeat, repeat. Ɛŋu? Mi ci kɔn gak kɛ kɛɛl. Ɛŋu ci kɔn jɔ̱ cuŋ thi̱n kɛ ɣöö thil gua̱a̱m bi kɔn wä thi̱n ci gak cɛ ben. And then later on ci gak cɛ thuɔ̱ɔ̱p bi na loc ciɛŋ mi gɔaa. Ɛn nɛmɛ ciɛ mi dee kɔn käm ni wuɔ̱th kɔn thi̱n mi dee kɔn mual kɔn yath piny dee kɔn Kuoth thiec. Kɛ ɣöö Kuoth riɛk ɛmɛ näk ni nɛy kɔn diaal as a parent. Kɛ ɣöö wut inan ɛ la gua̱n gan ɛ ku la duɔth kɛ gaat. Mi wëë yiëë kä wä naŋ. Cɛ bi lɛ lɔ duɔth kɛ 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 gaat. Ɛŋu nyääk nɛ yɛ muc kɔ ti ci Kuoth ti ci ŋun ji̱n Kuoth. Pi li̱i̱ la moc lɔcda kɛ ka̱c kärɔ̱ kärɔ̱. Thia̱a̱k ni ɣöö mi ci Kuoth mi cɛ car. Dɔ̱ŋ yɛ mandiɛn naŋ kɛ gaat ba kɛ lɔ käp ɛ gua̱ndiɛn bi lɔc gan bɛ lɔ ka̱c. Kɛ ɣöö nɛn kɛ gua̱ndiɛn nhiamdiɛn. Kä mi gua̱n gan ci Kuoth ɛ naŋ ɔ. And then bi gaat ba rɔ̱diɛn lɔ ka̱p puɔ̱ny mandiɛn. Bi lɔcdiɛn lɔ ka̱c kɛ ɣöö nɛn kɛ mandiɛn kä kädiɛn. Ɛn thilɛ mi di̱i̱t mi bɛ lät kä kɛ. Nɔmɔ jɛn ciaŋ ɛnan dɔ̱ŋ la yian kɛ tik. Ɛ mi dee kɔn a pal mi cärkɛ nɔmɔ kɛ ɣöö puc. Mi ci ciaŋ mi ci jiääk kɛ kui̱ ciɛŋä mi ci na rɔ luäk wi̱i̱ kɛ kui̱ lätni kɛ kui̱ yio̱o̱ni. Ɛ ci ciaŋ a rɔɔdɛ kään la ɣöö ci rɔɔdɛ luɔt. A please la moc ni jɛ ɣöö bɛ tëk bi wä kuɛn yɛn kɛ ciɛŋ mi bɛ wä yɛn. Gua̱a̱mi thilɛ mi ba go̱r mi bi bɛy. Kɛ ɣöö bɛl kɔn puɔ̱r kɛ kɛ jɔw duël wi̱i̱ puur kɛ your own time. Kä thuki lät kɛ your own time. Cikɛ lät ti lät kɛ kɛ program di. Kɛ ɣöö lät ka wa̱i̱ni ca cimni ca kä set. Mi ca i̱ jiök biɛ tok kɛ 6, thilɛ wi̱cdɛ minute mi bi mathin. Biɛ dhil tok kɛ 6:50. Bi 10 minute wä ji̱ ti rɛy. Bi kula learn mi gɔaa kɛ ji̱ company. Kɛ ɣöö rule mi ca set ɛ kini ni ben kä ca set ɛ ka̱n ji̱ ni da̱a̱k. Ca bi bä päl i̱ kɛ ɣöö tëëkɛ rule i̱ leth nɛth ɛ ti ba ben involve thilɛ. Thilɛ kɔn cieŋ ti cɔal i̱ dho̱r gua̱ndɔɔŋni kɔn. Mi ci guut dɔɔŋ mi ci yiëëdɛ jiɛn and then bi wec guut dɔɔŋ mɔ biɛ lɔ la̱t bɛ lɛ lɔ duɔth kɛ gaatku thilɛ mi cärkɛ nɔmɔ. Teni kɔn dho̱ri nɛɛni ti kɔ̱kiɛn i̱ gɔ̱rkɛ kɛ yio̱w. Ɛmɛ kini mi naan in la cɔal i̱ hard work mi kini ɛ lat ci dee nyuur i̱ dhɔr mɔ. Tɔ̱rɔ̱ diaal mi ci kɔn wee ku kɔn kɛ car dee kɔn guiy ɣöö nɛnɛ. Ti ri cikɛ ti dɔ̱ŋ dee jiɛɛk ni lɔcdan kɛ ɣöö nɛnɛ dee kɔn da̱a̱k ni rɔ̱dan muɔɔr dee kɔn kueth ni rɔ̱dan. Ti ri kɛ rik. Ti luɔt kɛ ni kɔn ɛ ciɛk as a man kɛ ɣöö ciek ɛ jiɛn ɛnan dɔ̱ŋ te riɛk ci li̱w ni cɔwdun riɛk lia̱a̱ wurä ɛ lia̱a̱ wurä ɛ riɛkdu ji̱n ciɛk kɛ ɣöö ɛ responsibility kɛ li̱w bɛ lɔ pɛn tetdädu. Kä lia̱a̱ ciɛk ji̱n wut ɛ responsibility mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä ji̱. Ɛ kulɛ gɔaa ni ciek kɛ ɣöö cɛ ŋi̱i̱c kɛ ɣöö ciek ci responsibility cɛ ila tiamɛ. Kɛ ɣöö cɛ rual cɛ ŋi̱i̱c ni cäŋ cɛ kɛ daap kä ŋa̱a̱t. Ɛ cä wi̱i̱kɛ bɛ kɛ luäŋ kɛ handle kä cɛ riɛmdɛ cɛ inaŋ nhiali kuɛ biɛt thilɛ. Ɛnɔnɔ bɛ go̱ri wɛy mi bɛ kɛ handle kɛ jɛ mi bikɛ calm down. Luäŋɛ jɛ nɔmɔ. Ɛnɔnɔ kä lät ti kɔn la lät ciënɛ luäŋɛ kɛ ɛ cäŋ cɛ luaŋ walɛ ɛ run mi wee kac thi̱n ben nyin kɛ luaŋ. I̱ yɔm mi wee pɛn tetdädu kɛ lät ti diaal ɛ tɔ ji̱n wut bi lo̱w feel like puɔ̱nydu bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö tëëkɛ ti kui̱ni wän. Kä cikɛ bɛ ŋa̱c kɛ ɣöö thilɛ ɣöö ciɛk guamɔ. Ɛ jɛn kua la lar kɛ jɛ ɣöö cieŋ ciɛk kɛ ɣöö ciɛk tɛkɛ tuŋ wani lätdɛ ɛn ɣöö bi cieŋ bɛ look beautiful, ɛn ɣöö bi gaat bikɛ gɔw, ɛn ɣöö bi ciaŋ bɛ wee kɛ wä nhiam, ɛn ɣöö bi la wun mi gɔaa rɛy wuni. Tɛ tetdɛ ciɛk kɛn ti diaal ɛ tɔ kɛ ɣöö gɔɔy wurɛ leŋu. Gɔɔy wurɛ ɣöö puɔ̱nydɛ wur min cɛ wä rul kɛ wuni gua̱a̱mi. Puɔ̱nydu ji̱n ciɛk biɛ ben accept biɛ pal jɛ. Okay. Mi ca lat ɛ ɣöö nɛnɛ tɛ kɛ mi ba la̱th dhɔr ŋa. Ɛnɔnɔ kɔn wuni diaal ni mɛ banɛ jɛ la̱th tetdɛ ŋa kɛ ɣöö ŋa luäŋɛ jɛ kɛ ɣöö derɛ lät kä kɔn. Ji̱n cieŋ mu pɛl ciɛ bi jakä pel kui̱du. Ɛ cieŋ tëëkɛ mi lo̱wi bi ɛ kuäth. Ɛ jɛn kua la lar kɛ jɛ ɣöö cieŋ i̱ ciek bi cay mɔ bi ɛ rialikä bi cieŋ bi ɛ rialikä kɛ ɣöö ŋäc jɛ ɣöö nɛnɛ tëëkɛ la̱t mi ba bä lät kä tetdɛ cɔɔdu. Ɛ cäŋ ɛ ji̱n cieŋ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ kä ciɛ la̱t mi cär kɛn ɛmɔ kɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ci ben rɛy duëëlu ca ben guiy ni ciaŋ gɔɔydu kɛ ta̱a̱ naan dɔ̱ŋ nyuuri ja̱l cɔɔdu. Ɛnɔnɔ ba i̱ ka̱m guɔ̱ɔ̱r ɛ cäŋ bɛ ɣöö ruac i̱ ruu rɛy wuni wur. Ɛn ɣöö ciek ɛmɛ tɛnɛ bɛ te wun mi jiöc ɛ ciekdu mëë ci nɛy wä nɛ dhɔr wä nɛ ɣöö ciek mi gɔaa. Ɛ cäŋ ɛ ji̱n tɛnɛ bä lä gar guur bi kulan ɛ ji̱n. Ɛn ɔ nyuur ëë cɛ wä nyuur na mëë ran ëë ci na wä dhɔr ɛ nyuur mi gɔaa ɛ jɛn kua la lar kɛ jɛ ɣöö cieŋ ɛ ciek. Kɛ ɣöö kɛn ti diaal ɛ tɔ̱ luäŋ ɛ ciek kɛ rialikä. Ɛ ɣöö bɛ ŋa̱c tɛkɛ ja̱a̱l bi ben bɛ pi̱w bɛ kɛ rialikä bɛ kit ci rialikä gɔaa bɛ gɔaa wä ja̱a̱l thi̱n la ɔ mam bɛ cuth bi ŋut tëë di ti diaal tɔ̱ kɛ lät ciek. Ɛnɔnɔ kɔn diaal go̱r kɔn rɔ̱dan mi ci rɔɔdɔ luɔt. Yɛn dhɔl ti yɛn ti kɔn dɔ̱ŋ känä ka̱c kä responsibility. Tëëk mi tɔt nɔ ba lar yɛ. Yɛn content creator. Nɛy tin kɔn in dɔ̱ŋ tekɛ ciökni tin la ruac kä timeline ni kiɛn kä ruac kɛ kɛ ciökni kiɛn. You guys are very super smart. Ɛnɔ but tëëk mi ba lar yɛ kɛ cia nan. La te ɣɔw kɛ mi cɔl i̱ luth. La ti kɛ nɛy ti la ŋäc yi ɣöö nɛy ti la muɔ̱ŋ kɛ kɛ ji̱ kä ŋäc yi ɣöö nɛy ti kɛ area ni kɔ. Ci nɛy diaal cikɛ bi kuɛth mɛn muɔɔri mɛn muɔɔr dɔɔŋni ti dɔ̱ŋ ci tekä jɛn generation mɔ ci guiy yɛ la ɣöö generation mi jiääk. Nɔmɔ mɛrɛ jɛ da̱a̱k yɛn ŋuɛ̈ni ti tiɛni ti kɔn dɔ̱ŋ la ruac. Ala ɣöö ciek kɛɛliw ji̱n puɔ̱nydu la läth rɔɔdu kä cuucdu kɛ ɣöö ŋi̱i̱c jɛ ɣöö ji̱n bi raar puɔ̱ny ciek mëë ran. Thilɛ ram mi kä rëët kɛ puɔ̱ny ciek. Ɛ cäŋ ni ɛm cia kulɛ jakä duŋ ŋa̱r ɛn täämɛ. Kuëth kɛ mɛni, mɛni muɔɔr dɔɔŋ, mɛni muɔɔr ɛ kui̱ lɛ dieth kɛ ɣöö du pa muɔɔr ɔ muɔɔr tuur ɛ cäŋ känɛ ji̱ cɔt. Okay. Ciöt ɛ cɔt kɛ ji̱ muɔɔr ɛ jɛn ɛ cɛ cɔt gat ri̱cdu nɔmɔ jäl yɛn kɛ. Wi̱c min ɛ muɔɔr ɛ ram ɔ. Ɛn tämɛ wecdan cɛ thil mi palkɛ. Kɛ ɣöö kɛn di kɛn i̱ ca Kuoth ca i̱ cɔl kɛ ciötdɛ naan ɛ dɔ̱ŋ la pali. Ɛ cäŋ yɛ muɔc ni gaat ku juey mëëdan bi yel bi ɛ kuɛɛr. Bi Baibol wi̱i̱ jäŋ ci kuën ɛ ciɛ luäŋ bi yɛ la̱th lɔcdu bi mua̱l ku bi kɛ yiath piny bi Kuoth thiec kɛ thuɔ̱k. Yɛ jiök gua̱a̱r di̱n ɛ kɛn dee kä ti ri thilɛ gua̱a̱r mi wa̱a̱ wal kiɛn jiɛk thi̱n. Ŋa̱th yɛ ji̱n wäl mi tëë. Ɛnɔ kä ro̱ŋ i̱ rɛy wal diaal. Please. Bi gaatkä bi kɛ moc kɛ mal. Gaat wec ti diaal ti jan puɔ̱nykiɛn kä puɔl pal ɛmɔ. Bi ɛ thop clear. Kɛ lɔcdu kɛɛliw kɛ ca̱ru kɛɛliw mi thilɛ wä nyiak gua̱a̱l in ci ŋu col iŋä ɛn duɔ̱ɔ̱r iŋuɛn ŋuɛn. Tɔ̱rɔ̱ thilɛ kɛ mi ci cop kä area pal ɛ ci la rɔ mi di̱i̱t. Bi wec kɛɛliw bi ɛ pal mal. Cɛ thilɛ mi cär kɛn ɛmɔ mi ci ji̱ githithni mi ca wä lat kɛ min te kä Baibol. Li̱eŋ diaal kɛ mɔ bäth diaal ba wä guiy ni ɣöö cɛ la ni ɛn Baibol mɔ tëëkɛ ram mi tëëkɛ bi lo̱o̱k kä jɛ. Ci Kuoth cɛ confuse. Ci kɔn thil mi go̱o̱r kɔn. Ci ram mi nyuur kɛ nyuur kɛ ɣöö la da̱a̱ ɛ luaak Kuɔth puɔ̱nydɛ la wa la da̱a̱ wɛ tɛŋ ni ɛ ŋa̱th rum tɔɔdɛ jäl kɛ ji̱. Min ca kulɛ lar ɛ ɣöö macdä mi tɔɔdɛ mɛ jɛn a wä bo̱o̱li ciaŋ macdu mi tɔɔdɛ mɔ. Te rɛy lɔaacdu ɔ kɛ ka̱m mi duun yɛn ɛ Kuoth la da̱a̱ wɛ tɛŋ ni jɛ dɔɔr kɔn ti wi̱i̱ guiy rɛydɛ. Ɛ luaak. Bɛckɛ. Kɔn lueek kuthni kɛn jiɛk thuk duëli thi̱n. Ɛn lueek kuthni ɛ kɛn kɔn ɛ dɔ̱ŋ dääk na rɔ̱diɛn thi̱n nhɔk ni ram maar yɛn kɛ riɛm. Ɛn lueek kuth luaak Kuɔth ci thilɛ ɣöö maar riɛm mëëdan. Mëë cieŋ na ram mi naan ɛ ŋäc kiɛtdi̱n. Ba jakä ram mi naan dɔ̱ŋ la bo̱o̱th na kɛ kiɛtdi̱n. Ram mi ŋäc bo̱o̱th palä. Ciɛ ram mi ŋäc bo̱o̱th palä puc. Ba ka̱m bo̱o̱th palä. Ram mi ŋäc ruac Kuɔth ba ka̱m ruac Kuɔth. Okay. Ram mi ŋäc nyuur nath ba ka̱m wä ben a nyuur. Ɛ tëk mi la yiɛn kɛ ruli luaak Kuɔth kɛn tɔ̱rɔ̱. Ciɛ ɣöö ba pal bo̱o̱th kɛ ɣöö mi ti kɛ kɔm. Ɛ jiɛn naan ɛ dɔ̱ŋ ba i̱ la kä röth ta pal thilɛ yɛ mëëdan. Mëëdan la ɣɔ̱a̱n kɛ na. La ɣɔ̱a̱n kɛ na mi kɛ na ji̱ luaak Kuɔth ti gɔw. Ba gat mi ŋäc kɛ din. Ba ŋa̱cni kä kɛ di da̱a̱n dɔ̱ŋ kɛ di duɔ̱ɔ̱r ko̱ duɔ̱ɔ̱r mi ŋäc jɛ la jɔɔcɛ ni puɔ̱nydu thilɛ ɣöö ba guiyɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kä thilɛ ɣöö biɛ wä la di ŋäc jɛ. Ɛnɔ kä kɛ di da̱a̱n dɔ̱ŋ kɛ kɛ na ba kɛ di da̱a̱n dɔ̱ŋ kɛ kɛ ji̱ ba guiyɛ naath. Ɛnɔnɔ mi pali ca i̱ ka̱m pali i̱ ba kɔn moc pali nyɛ ŋa̱t i̱. And then kä pal pal kɛ ji̱ ba guiy ɣöö kɔn wään ti lat ikɛ ti car kɛ rɔɔdiɛn ti dee Kuoth kɛ liŋ. Ba ka̱m ji̱ ɛn nɛy tin kɔn in dɔ̱ŋ ci ŋi̱i̱ni wän. The same thing kä bo̱o̱th pal mi bo̱o̱th pal bi tiit ku bikɛ leth kɛ ɣöö pal bo̱o̱th pal. Go̱o̱rɛ ni leth din. Go̱o̱rɛ ni ɣöö biɛ kueny diit ti gɔw ti ŋäc yi puɔ̱nydu ji̱ ram mi naan bo̱o̱th pal. Kɛ ci bi kuany ni diit ti ŋäc yi ba kɛ kulɛ wä kɛt nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ te jɔw puɔ̱nydu bi thiet tu. Ɛnɔnɔ kɛ ɛ ji̱n leader nɛɛni tɔ̱rɔ̱ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ lead kɛ kɛ nɛy ɛ tɔ̱. Ɛnɔnɔ and then bi na move kɛ mi naan ɛ lätdi tɔ̱rɔ̱ la guɛy kɛ kɛ mɛ raan. Täämɛ kɛn ti diaal tɔ̱ cikɛ thil mi thil ji̱ kɔm luaak Kuɔth mi ci bäk luaak Kuɔth kɛ ji̱ luaak Kuɔth ca na go̱o̱r kä mɛ raan ca lat kä Baibol ɛ go̱o̱r ɛ rɔɔdun. Ɛ la ruac Kuɔth mi la dɔpkɛ dɔp bi jɛ kä raan. Ram mi tekɛ mi ti lɔcdɛ kɛ luaak Kuɔth mëë raan mëë kɛ kɔn gal a nhɔk nɛy ŋa̱r ɛlɔ. Mi tëëkɛ nyam kɛɛl mi nhɔakɛ kä nhɔk rɛydɛ luaak Kuɔth kɛn nyieri diaal ɛ tɔ̱. La gurupdɛ bikɛ wä luaak Kuɔth kɛ jɛ kɛɛl kɛ ba la go̱r kɛ wä yɔm wä luaak Kuɔth wä ba yɛ wä rɛn ŋa̱r. Bi na thol kɛ jɛn ciaŋ ɛmɔ kɛ mi nhɔakɛ ciaŋdu ti kɛ gurup kä lɔcdu nhɔk luaak Kuɔth kɛn kuayni diaal tɔ̱ bikɛ luaak Kuɔth kɛ kui̱du. Ɛnɔnɔ kɛ ɣöö yɔm mi lɔ̱n kɛ lɔ ben ba ɣöö ɛ nyɛ ŋa̱t i̱ cɛ wä luaak Kuɔth gaat kä cɛ te cäŋ inyumuɔɔrun. Kɛ nyeri diaal ɛ tɔ̱ bikɛ wä luaak Kuɔth i̱ ci nyɛ ŋa̱t wä thi̱n kɛ ɣöö guɔ̱ɔ̱r kɛ nyɛ ŋa̱t nɔmɔ. Mi wa ruac Kuɔth mi wa ɛ wä liŋ ba kiet ɛ ki̱t kɛ nyɛ ŋa̱t inyumandiɛn ma lip kɛnɛ ɣöö bikɛ wä ŋa̱r kɛ jɛ wä ba guiy. Ba guiy nyɛ ma kuɔth kä dee kɔn wä luaak Kuɔth kɛ nyɛ ŋa̱t kɛl. Ɛnɔnɔ biɛ wä la̱r muɔɔr ɣöö mama ŋa̱n go̱r ɣöö ba wä luaak Kuɔth bi muɔɔr bɛ wä nyɔk mat guur. And then mi ya mat ɛ cie muɔɔr ba i̱ jakä bi wä luaak Kuɔth. Ɛnɔn kɛ ji̱ luaak Kuɔth go̱r kɛ ɣöö bi na tekɛ mat. Ba go̱r ɣöö nɛnɛ ba kɔn mat ɛ guur kɛn muɔɔr ɣöö ji̱n bi wä luaak Kuɔth. Ɛnɔnɔ tɔ̱rɔ̱ ba kɛ lat. Bi nɛy diaal bikɛ la ji̱ luaak Kuɔth bikɛ wä luaak Kuɔth. Malɛ mi gɔaa Uncle Cɔt ci ba dhɔlɔŋ. Kɛ inɛr kɛ malɛ. Ɛnɔ tɔ̱rɔ̱ kɛ kɛn kɔn dɔ̱ŋ la yian kɛ wei. Please yɛn ji̱ luaak Kuɔth ŋa̱cɛ rööldun. Thuɔlɛ na tieyni. Latdɛ ruac Kuɔth kɛ gua̱a̱dɛ. Latdɛ Baibol ɛ ya gɔ̱r. Bi ram mi ŋäc kuën bɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ruac Kuɔth ɛmɔ thil gua̱a̱m wi̱i̱ nööŋ thi̱n. Ja rɛy Baibol ɛ kɛ kɛn kɔn cɛ lueek na yäŋ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ cu diɛɛr kɛ mi latkɛ. Ram mi la raan luaak Kuɔth thil a diɛɛr ɛ kɛ ba kueth. Alɔ ji̱n mi tëëkɛ mi leti la kueth kɛ ji̱. Min dɔ̱ŋ bia ku ŋa̱c yɛn nɛy diaal kɔn la go̱r an ɣöö bɛ la leader. Ɛ ŋän go̱r ɣöö bä nɛmɛ bä lead. Ɛ ŋän go̱r ɣöö bä la kuäär, kuäär kɛɛliw mi la ya̱c kɛ thäc. Ni ɛmɛ naan dɔ̱ŋ däk community dan tämɛ bi na cop kä kɛ level ti ɣöö kɛn kua̱r in kɔn la kua̱r community kä thilɛ ma la̱t kɛ kä community. Ɛ just title kä rɔadɛ. Kɛ ɣöö community la tɛkɛ ŋuɔ̱t ti bi na lät jɔɔdiɛn kä bɛ teni ti bum jɔɔ ŋuɔ̱t tɔ̱rɔ̱. Ŋuɔ̱t tɔ̱ ba kɛ preach every single day. Ba kɛ lat ni ciaŋ mi cikɛ ruëëc bɛ tɛr ram mi tim kɛ na. Ŋuɔ̱t tɔ̱ ba kɛ wä nyɔk mat kɛ ŋuɔ̱t luaak Kuɔth bi community mɔ bɛ buɔ̱m. Community dee kua̱r ruali yɛ ni run, ni run, ni run, ni run derɛ kuɔth thil mi dɔ̱diɛn mi dee la thin gɔlä. Dee kɔn kua̱r la ni ɣöö dääk kɔn rɔ̱dan kɔn cieŋ a bum ni nɛy kä mi buɔ̱m nuɔ̱ɔ̱rä mɛ kɛɛl kɛ cieŋ a ti kiɛn bi lɛ buɔ̱m dɔ. Buɔ̱mdan ɛ kɛl, jiäkdan ɛ kɛl, gɔɔydan ɛ kɛl. Min bä la̱r yɛ wur ɛmɛ ruac kɔn kɛ ciötdɛ ɛn walɛ mɛ. Ɛ cieŋ kuɛɛnɛ ni nyɛ gua̱l ëndɛ ŋuɔ̱t ɛ derɛ nä. Kɛ ɣöö cɛ ben raar wi̱i̱dɛ ɛn ɣöö bɛ lat ɛmɛ cärkɛ nɔmɔ. Cɛ ilɛ ri kɛ ɣöö i̱ tɛɛkɛ mi lo̱o̱k kä ram ɔ kä mi tɛɛ mi lo̱o̱k kä yɛ ŋu dap yɛ gat. Gua̱a̱k ɛ go̱r yɛ thi̱n pɛl i̱ tin yɛ pɛl yɛ tin ca lat mɛ tuɔɔk kɛ go̱r. Kɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ni ɛ ɣöö bɛ wä tuɔɔk mi cärkɛ nɛmɛ. Thil ram dee ŋäth kä kɛn diaal mëë ran. Cäŋ ni ɛmɛ kä kɔl ɛ rual thi̱n. Mi ci bi luäŋ. Mi ji̱ ram tekɛ ca̱r ci la ruac thi̱n. Kɛ nyuman ɛn ci kɔn bi luɔc raar. Nä kɔn i̱ gaat kɛ ti the maximum wä kɔn ka gek. Kɛ bi ram la bä kɛ ciöwdɛ. Bɛ thur ran bɛ no̱o̱ŋ. Bɛ bä talk about it. Bi gaat ciɛ dee kɛ recover. Dee ran ca̱r. Ɛn ɣöö mi cɛ tuɔɔk cɛn bi luäŋ kɛ loc raar my mom. It's okay. Let me calm down. Ni ɣöö ci gaat dee calm down. Banɛ jɛ bi nyuɔ̱th tuɔ̱ɔ̱n ni tukädɛ kä kɔn ka̱r riŋ ni ciötdɛ kä kɔn ni nhɔk kɔn jɛ. Ku kɔn biöl i̱ ciöök ni kɔn kɛ ruac ɛmɛn täämɛ ciɛ ku kɔn nhɔk ni raan. Ci kɔn ɛ dee ma luɔc raar kɛ wään ti diaal lat kɔn kɛ cäŋ bi kɔn rɔ̱dan wä juɔ̱r ɣöl mɔ kɔn rɔ näthin dee dhil li̱w ni nɛy ti kɔ̱kiɛn ti ba nyɔn kɛ kuɔ̱ny. Thilɛ meaning ɛn ɛmɔ. Dho̱o̱l ɛmɔ ka̱pɛ naan ɛ dɔ̱ŋ ca käp jɛ. Ɛ kum ɛ ro̱o̱l ɛ naan ɛ dɔ̱ŋ cɛ raan lät kä mi jiääk thi̱n. Cɛ bi luɔ̱ny kɔn. I̱ kɛ ca lat ɛ ɣöö tɛɛkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ba dhil yiɛn ni jɛ kɛ la̱a̱cdɛ kɛ li̱w. Bɛ la̱a̱c ram ɛ. Cɛ lose for no reason bɛ pes. Wi̱i̱n ɛ kɔn kɛ ɣöö a kasara kä gaat. A kasara kä gaatkiɛn kɛ ɣöö ci gaat. Ca gɔɔy gua̱ndiɛn ca bi la ŋa̱c gatdiɛn dan. Ca gɔɔy gua̱ndiɛn, ca gɔɔy gua̱n cɛ bi ŋa̱c. Kä ca gɔɔy man cɛ bi ŋa̱c cɛ rɛ mi riɛk in di̱i̱t. Ca la̱th wi̱i̱ gatdä mi tɔɔt ɛmɔ. Cäŋ ku kɔn ruac thi̱n i̱ ciaŋ. Ku kɔn thuɔɔr kɛ ciɛɛr i̱ ciaŋ. Bi ram wä ben kɛ mɛn thilɛ mɛn naan in tekɛ jɛ. Tɔ̱ma mɛn naan in ci yɛ buɔ̱r piny. Bɛ mat jɔɔk kä mi ciek ɛn ɛmɛ. Ɛn ɛmɛ mi dee kɔn nyieny thi̱n. Mi kä kɔn ka agek. Ni kä kɔn män kä rɔɔdan. Mi kui̱ nyuur kä rɔɔdu as a woman. Ɛ mi dit gak ɛ cieŋ mi dɔ̱diɛn thi̱n. Kɛ ciek ko̱ran kɔn man. Ci nyiey ni kɛn kɛn ɛ ciek ɛ bi cieŋ mi dɔŋ ɛ wä nä. Thɛlɛ ɛ bi ko̱r ɛ bi kulɛ wä ben kä kɔn. Ɛ duun duëël ɛn ɛmɛ. Kä kɔn diaal ɛ cäŋ ci da̱k kɛ jɛ wut in nhiam bɛ ŋot tëk kɛ wut mi dɔ̱diɛn mi go̱o̱ri. Cäŋ ci da̱k kɛ jɛ wut in nhiam bɛ ŋot tëk kɛ wut mi dɔ̱diɛn mi go̱o̱ri. Deri run deri ɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö tëk la cäri kɛ run la cari ɣöö ji̱n bi rɔɔdu la̱th kä cuuth ran. Kɔn diaal dee kɔn rɔɔdan la̱th kä cuuth nyimanan. Ci kɔn dee la̱th ni ɣöö nɛnɛ ɛ tëk kɛ ko̱ri ti bä kɔn kɛ bɛ tɛɛr. Kɛ ɣöö number one ɛ cä ŋi̱eeny kɔn to the maximum. Ci kɔn lac nyimandan ci kɔn bi luɔc jɔk bɛɛk. Dee kɔn wi̱i̱ kɛɛl kɛ gaat nyimandan dee kɔn gaat nyimandan kua. Then ɣöö bi gak ni kɔn like this. Bi kɔn ciöt nyimandan carrying every single day i̱ gak kɔn. Kɛ nyimandan mi ci bi luny jɔw i̱ cäŋ gak kɔn a bi kɔn rɔ̱dan na. Mi tɛk kɛ gua̱a̱ mi ŋäc kɔn ɛn täämɛ ɣöö bi kɔn nyimandan luɔ̱c jɔw bɛɛk. Ɛ bi kɔn luɔ̱c ni kä la ɛ go̱o̱r kɔn ɛ ɣöö derɛ yiɛn kɛnɛ gaatkɛ. Ɛ cäŋ bi kɔn gaak bi kɔn rɔ nä. Nɛy diaal mɛn ram mi a thil pecni. Derɛ la wee kä pec nyɛ gualɛni. Ciɛ derɛ la wee kä pec nyiman. Derɛ kueth rɛ wä mathin kɛ ɣöö bi nyimandan bi luny kä kɔn. But mi ci nyimandan mi ci bi luny kä kɔn. Ɛŋu ci kɔn gaat kɛ käp? Ɛŋu ci kɔn ciötdɛ leave alone? Ɛŋu ci kɔn jakä ninɛ kɛ mal? Ram ɛnan ci mi ciek ɛn ɛmɛ lat. Mëë ci kac wi̱i̱dɛ kɛ gua̱a̱ ɛ lätdɛ jɛ. Ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ ca män i̱ ca kɛ la ciaarkɛ. Ɛ duer ɛn ɣöö ji̱n ciek bi wä nhiam wurɛ mi dɔ̱diɛn. A ken rɔɔdu däk kɛ ŋuɔ̱t. Tëë thi̱n mi cärä kɛ nɔm kä ŋuɔ̱t kɔn. A ji̱n ɣöö mindan dɔ̱ŋ bia kulɛ ŋa̱c ɛ tɛm yɛn gaari. Tëë ɣöö mɛ te kɔn thi̱n ɛ boyfriend kɛnɛ girlfriend. Okay. Kɛn nɛy ti na̱k kɛ naan tämɛ thilɛ ɣɔ̱k ti ca yuɔr jɔɔran. Kɛ ɣöö wut ɛ näk jɛ ciɛ jɛ wut ɛ dan ɛ kuɛn jɛ luaak. Wut ɛ dan ɛ ci ɣɔ̱k kɛ yuɔr kä ŋäc jɛ ɣɔ̱k kɛ kän kɛ wä kä kathara kɛ ɣöö tɛkɛ gaat kɛ ciɛk ɛmɔ. Kän ɛ ciɛk ɛmɔ kɛn ɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Nɛmɛ te kɔn thi̱n ɛ yɛn dhɔɔl in tiɛɛni tin ruac tin te kä like girlfriend and boyfriend. Ɛ jɛn area dun. Na̱k kɛ naath thi̱n in täämɛ. Ciɛ area ni in ti kɔn in ci kuɛn kɛ ɣɔ̱k. Mi tuɔɔk kɛ ciaŋ la kɔn a tuɔɔk girlfriend and boyfriend bɛ kulɛ wä kuɛn later on. Min go̱o̱r yɛn wä bia ŋa̱c täämɛ. Wun mi cieŋ ni yɛn kɛ like girlfriend and boyfriend kän yɛn kuɛn yɛn jɛ. Deri yɛ wä dee wi̱ni diɛn. Kä thilɛ ciɛ muɔɔri ti tekɛ ŋäc kɛ jɛ mëë ran. A biɛ kulɛ wä ka̱m certificate ɛ ɣöö ji̱n mi ci ŋä ku cieŋ a jiäk ɛ ja̱ŋ certificate du mɛn gar maar. Ɛnɔnɔ kuan gaat kɔn pith thilɛ kɔn nyir ka̱m dan kɔn jɛ. Wi̱i̱ ji̱n i̱ certificate ni bi ka̱m jɛ kä jɛn te ni yɛn kä like boyfriend kɛnɛ girlfriend mëë dan kän yɛn kuɛn kɛ ŋuɔ̱t. Wut dan in dɔ̱ŋ la däk kɛ ŋuɔ̱t mi tëëkɛ mi ci rɔɔdɛ ben cuany. Rɛy cieŋädun ɛ wut mi ci kuɛn kɛ ɣɔ̱k. Cɛ nyuur kɛ ciɛ mɔɔri cɛ ɣɔ̱kɛ cɛ kɛ ka̱m ciɛ mɔɔri. I̱ yɔɔ mi tëëkɛ mi ci dueer kam ni kun bia kulɛ wä la̱th tetdɛ nɛɛni tëë kɔn tëë kua kuɛn ɛmɛ tëë kua ilɛ lat. Mi wä kamdun yɛn jɛ. Gar mar cɛ inɔ kɔ ci ŋä go̱rɛ nyama nhɔa jɛ thilɛ riɛk yɛn ti gat da̱ŋ wäl, I love you kɛ ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu. Cia wä thi̱n rɛy la inɔ mɔ cia gat cia wä no̱o̱ŋ kɛ jɛn kam in te nhok tɛ kam dun yɛn raan. Irun mi ci ciaŋ wä jiɛɛk. Ɛ ciɛ wä jiɛɛk wä ram mɔ bia da̱a̱k. Ɛ wi̱ni diɛn bia wä thi̱n ɔ kä mëëdan ɛ kuän yɛn kuän yɛn ɛ la ji̱n yɛn ɛ jɛ. Mi ku kɔn wä kä a gek ɛ mi ku yɛn ŋɔaani mik ku yɛn kä mik ku yɛn kä mik ca ɛ kɛ ŋäc ɛ wä kɛ ŋun ti go̱o̱r yɛn kɛ yɛn ɛ ti ruac exactly. Gua̱a̱th ɛ wä na luk thi̱n ɛ wi̱ni diɛn kɛ ɣöö nyam ɛ mëëdan ɛ jɛn ji̱n yɛn ɛ jɛ. Thilɛ ciɛ muɔɔr ti ŋa̱c kɛ jɛ. Kä thilɛ ciɛ man ti ŋa̱c kɛ jɛ. Mi ci ku com ni ɣöö ci ciɛɛndun ci ku jiääk. Kamädun yɛn ɛ jɛ. Ji̱n wurɛ cɛ ben jiäk ɛ da̱r kän bɛ kuɛɛn ɔ cia bɛ no̱o̱ŋ ni gat kɛ la̱a̱pdun cia jɔk. Nɛy ti kɔn nyɔk jɛ wä läth tetdä diɛn ɛ wa idä kɛ ŋa̱ni. Ɛn kumɛ wec ɛmɛ ŋäc ni jɛ ɣöö teni yɛn kä lie of boyfriend and girlfriend kän yɛn, kän yɛn rɔ̱dun a nɔn la husband and wife kɛ ɣöö da̱a̱k ni kɛ. Kɔn Sudan thilɛ yɛ kä kɔn mi cärkɛ nɔmɔ kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ti diaal tekɛ kɛ ŋuɔ̱t ti pek ɛ thi̱n. Husband and wife kɛnɛ boyfriend kɛ go̱o̱l. Kɛ partner, partner ɛ go̱o̱l. Ɛ ɣöö raan ɛ partner du ɛ friendship. Kamädun kɛ ɣöö yɛ la cɔl i̱ lom. Bia la̱t ɛ la yɛn, yɛn da̱rɛ wä thilɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bi involve. Tɔ̱rɔ̱ kɛ ti ti thi̱n kä ŋuɔ̱t. Mi cia wä guiy yɛn kɛ tɔ̱rɔ̱ diaal cia kɛ pick up. Gua̱n gan inan in dɔ̱ŋ no̱o̱ŋ ji̱ kä America. Ɛ ci kuën luaak kɛ ɣöö wut inan in no̱o̱ŋ ji̱. Ɛ ji̱n wut inan in dɔ̱ŋ ci ɣɔ̱k kɛ yuɔr jɔɔdu. Kä ji̱n wut inan in dɔ̱ŋ bi däk nikɛ da̱w mi thuɔ̱ɔ̱m wä ji̱n nyam mi thuɔ̱ɔ̱m. Mi tëëkɛ mi cɛ lät kä ji̱ ci bi te rup rup tu. Bia däk piny ɛ walɛ bi wut mi dɔ̱diɛn no̱o̱ŋ duel rut. No. Thilɛ. Mi ji̱n nyam mi a kuɛn ciëndiɛn a puc. Bi rɔɔdu dhil moc kɛ time. Mi bi wä ɛ bi ma naan ɛ dɔ̱ŋ ci jiääk bi ɛ wä kuɛn. Cia kɔn däk piny ɛ la wä cia rɔɔdun guiy ni kɛ matter of 6 years. Kɛ ɣöö mi ŋäc rɔɔdu wä thilɛ ji̱ cɔw ti go̱ri ni wän. Ɛ ci ben ni ɣöö nɛnɛ guiy ci ciaŋ ɛ ciaŋ ɛ ji̱ wur mi ci ji̱n ciaŋ ɛ naan dɔ̱ŋ di deserve. And then bi ɛ lat te ciɛ muɔɔr tëë kɔn tëë ci nyuur. Tëë ca ŋuɔ̱t ca kɛ involve kɛ ɣöö kuën ɛ ŋuɔ̱t la jäl ɛ kɔaar inath mi ka̱n ɛ lɛl ɛ gɔaa. Biɛ wä kuën kɛ ciɛ marä nɛmɛ tɛnɛ nɛmɛ tɛnɛ. Ɛŋu mi dee yɛn ɛ guiy thi̱n? Bi ciɛ muɔɔri ba action ba naŋ. Ba go̱r ɛ ɣöö cɔwdun ruac ci bä latdɛ ba bi liŋ thokdɛ ba go̱r. Kɛ cia ŋuɔ̱n in dhɔaaran mi wa yɛ go̱r. Mi wa yɛ wä jiɛ ba jiö ciekdu. Cɛ lat ɛ wä nɛmɛ tɛnɛ nɛmɛ tɛnɛ nɛ kä nɛmɛ cɛ rɔɔdɛ lot kamädun. Ɛŋu mi la riɛk kɛ ɣöö kɔn jakɔ te kɛɛl kɛ yɛ. But mi ca nɔmɔ mi a nöŋ kä tension a bakɛ yɛ bakɛ bi nyuur as kɛ yɛn gaat bakɛ yɛ bä liŋ. Mi cɛ lo̱k a cɛ lo̱k wut cɛ wee thilɛ mi latkɛ thilɛ mi go̱o̱rä. Bi ciɛ man nyal bikɛ wee di bikɛ wee yes kɛ ɣöö kɔn ci kɔn a ɣɔn kä nyadan kɛnɛ kɔn puɔl. Wut ɛmɛ ɣä cɛ guiy ɣöö nyadan cɛ enough kɛ jɛ. Ɛnɔ banɛ jɛ kam lɔcdɛ. Mi nhɔk ni gaat kɛ banɛ jɛ thiec ɛ ɣöö ji̱ nhɔk ni gaatku. Ciɛ go̱o̱ri ni ɣɔɔku tëë ci kuɛn nyal. Nɔmɔ bi nyal bɛ tekɛ safe side. Kɛ ɣöö jɛn cɛ mëë lo̱k kä cɔwdɛ cɛ lo̱k cɛ go̱o̱ri ɣöö bikɛ da̱a̱k. Go̱o̱ri ni ɣöö dee mi naan dɔ̱ŋ la duer kamädiɛn dee lat. Ɛ jɛn kuɛl ɛ liip jɛ kɛ run bäkɛl. Ɛ jɛn ɛ liip ɛ jɛ kɛ run da̱ŋ bäŋuan. Ɛ jɛn ɛ liip ɛ jɛ kɛ run da̱ŋ wäl. Muɔ̱nyɛ mi tekɛ patient kɛ ɣöö go̱o̱ri ɣöö nɛmɛ ba kɔn guiy. Mi dɔ̱ŋ dee kɛ loc kɛɛl kɛnɛ cɔwdɛ mi wä na ruac run. Ba cɔwdɛ jiön nɛmɛ ca ila lɛl kɛnɛ kä nɛmɛ ca ila lɛl kɛnɛ nɛ bɛ guiy ɣöö dɔ̱ŋ ruac ca lat bi cɔwdɛ bɛ wä liŋ. Ɛnɔ bikɛ loc dhɔriɛn ba gaatkiɛn kɔn dɔ̱ŋ ca moc kɛ space di̱i̱t mɛ kɛ ɣöö tekɛ kä gagak ni wän ba nyinkiɛn nyɔk continue bi na loc cäŋ. Puɔ̱nydɛ wut mi cɛ i̱ go̱r ɣöö bɛ ruac kɛ ciɛ mɔɔri cɛ i̱ go̱r ɣöö mi cɛ lo̱k ji̱ bɛ wä lat bi ciɛ mɔɔri jɛ guiy ɣöö jɛn kɛ ɣöö ŋäc jɛ ɣöö kɛn dueeri diaal tɔ̱ kɛ nyin kɛ cɛ i̱ go̱r ɣöö bɛ nɛy pace. Kä ŋäc jɛ ɣöö nyaadɛ thilɛ dueer mi cɛ dui̱r kɛ ɣöö dueer lat kɛ kä ciek ɣöö ci ciek cɛ dee dhɔm bat ka̱n i̱ lat kä Bible. Kɛ ɣöö ciek puɔ̱nydɛ ɛ mi cɛ dhɔm mi ba nä thilɛ jɛ gari mi wä kɔn kä agikɛ. Ciek mi cɛ dhɔm ba dä. Min lat Bible ɛ biɛ däp yɛ luɔc ciɛ mani gua̱a̱ no̱o̱ŋ ji̱ thi̱n ci bi ŋuɔ̱n ni jɛ kɛ thi̱n nɔ. Thilɛ Bible mi ci gɔ̱r mi wä kɔn kä reality. Ciɛ mi wä kɔn kä agikɛ. Thilɛ Bible mi ci gɔ̱r cɛ lat ɛ wä ji̱n puɔ̱nydɛ in duer in ciek puɔ̱nydɛ mi cɛ dhɔm mɛ ciɛ wur mi dɔ̱diɛn wä no̱o̱ŋ ri köliku. Ciɛ dɔ̱ŋ ca wä dhɔm ɛ wur mi dɔ̱diɛn kä ŋuɔ̱t yɛn kä mari dɔ duer kä ciek. Kɛ liet ci Bible ɛ lueek na mi cärkɛ nɔmɔ jɛn kuɛ lar ɛ wä cu dhɔm cu kuël cu ran näk. Cu gua̱n thieekä du naŋ luɔm kɛ kac tiɛɛdɛ kɛ kɛ lueek ti cärɛ kɛ lueek ti. Mu ji̱ ram mi ŋot ŋäth kɛ kɛ lueek ti cärɛ kɛ lueek ti. Ci ti jak jak ɛlɔ̱ŋ cikɛ ŋal ɛ ku design pua̱ny ni nɛn ti kɔ̱kiɛn mi ŋäc kɛ lueek ti. Ɛ wee cu dhom cu kuël cu gua̱n thieekä du naŋ luɔm kɛ kac. Ɛ lɔcdu ci di̱t kɛ nyin gɔaa ram thieekä ji̱. Nhɔk ram mi thieekä ji̱ ciek mi nhɔk rɔɔdu jiɛ raandu the best. Ca lat kɛ Bible. Ɛ jɛn ɛ kuɛl ɛ lar jɛ wee cu dhom kɛ ɣöö mi wi̱i̱ dhom ba idä. Clear. Kɔn min la nɛyɛ. La nɛyɛ ɣöö yes ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɣöö dee yɛn ɛ lar ɣöö ci ciek cɛ dee dhɔm kä ŋuɔ̱t ɛ köli kɛ wur. You guys have right. Kä tɛkɛ culture ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw mɛni ɛn ka wa̱i̱ in ti ri ku kɔn ŋuɔ̱t kɛ la guiy la ti thil luɔt tɛkɛ kɛ. Thilɛ wut mi dee wä ben duëël. Kä ŋuɔ̱t wut ɛmɔ ŋuɔ̱t kɛ ni köl kɛnɛ ciekdɛ. Thilɛ. Thilɛ yɛ kä ka wa̱i̱. Ɛ cäŋ ciɛ nä wut ɛmɔ ci lɔ ben dueer i̱ köli kuɔ ba lar i̱ ɛ self defense. Kɔ mi cɛ ji̱ rɛy köl dɔ̱ŋ der ji̱n ɛ kɛ ɣöö mi bɛ bi go̱o̱ri dueelu tɛm mi lotdɛ. Tekɛ thi̱n ti cär kɛ tɔ̱rɔ thilɛ ram dee lar ɔ kui̱kɛ. Okay, after that mi ci ciɛ ma muɔri ca action ca ku naŋ ca liŋ. Ci rɔɔdu pal piny, you have been patient for a while. Ŋäci jɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n cieŋ mi a kuɛn mi tɛkɛ mi ci yar kamdun yɛn cɔwdu kä känɛ yar kɛ kui̱ dhom. Ɛn ɔ dɔ̱ŋ a ciaŋ ɛmɛ naan dɔ̱ŋ ci rɔɔdu liŋ kamdun kä te yɛn kɛ gaatdä thilɛ mi nyiet kä cɔwdu. Tɛkɛ rac kɛ ɣöö lat gan ciɛ easy. Okay, bɛcɛ mi cɛ ba̱ny ji̱ that fine. Let me be patient. I love my kid. Nhɔac cɔwda. A jɛn kunɛ gaat ti kunɛ kɛ la dap kɛ ɣöö ciɛ dee la rɔ ɛ wut ɛmɔ lo̱k ɛ jɛ wut mi cia dap thilɛ. Ɛ yäŋ ciɛ kɔ lo̱k ɛ ciaŋ gaat ɛmɛ dan kɛ kui̱ jɛ. Kä dɔ̱ŋ tëëk lumdu mi nhɔk wi̱c cɛ mi ni ɣöö tëëk mi nyier kä jɛ nɔ. Ɛ jɛn ku la kuän kɛ wut bɛ nyal bɛ kuɛn kä ŋäc yɛ nyam ɔ tëë lum ɛ wi̱i̱ mɔ. Ɛnɔnɔ kɛ ŋäc jɛ ɣöö jɛn ruac kɛn i̱ jɔw. Later on mi wä jɔwdɛ mi wɛ wä gɔaa. Ɛnɔnɔ bɛ wut ɛmɛ ci bɛ kuɛn bɛ bi liŋ more than lum ëëda. Bɛ lum bɛ pa̱r wec. Ɛ ram bɛ guiy kɛ thiaŋ kɛn run waŋ ɛ jɛn wut ɛ mi̱th jɛ, ɛ jɛn wut ɛ däp jɛ gaat, ɛ jɛn wut ɛ yiɛn ciaŋdɛ. Jɛn wut ɛ ko̱w jɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ ciaŋ. Jɛn wut ɛ bɛ guiy la the best. Ɛ cäŋ cɛ wee luny ɛ jɔw lum ɛ walay ni ɛn ŋäni ni ɛ la da go̱o̱r ji̱ bi jiö too late. Kɛ yaŋ bɛ kuɛn ɛ wut ɛ ɣɔw already. Thilɛ mi naŋ ji̱ thi̱n ɛ ruac mi cär kɛ ruac ɛmɔ. Ɛnɔnɔ. After that, mi ci cie mani nyal mi ca action mi ca ku naŋ ɛ lakɛn ca lar ɣöö nyaadɛ bɛ da̱k kɛ ɣöö nyaadɛ yɛ tekɛ run iti kä ruaadɛ. Ji̱n wut ciɛ lä ɣöö bi ben. Gua̱a̱ dɔ̱ŋ te nyal te nyal bä kui̱n ɛ nyam tɔt mi dɔ̱ŋ dee ŋuɔ̱t dara dap. Kä ca dap ran ŋuɔk rɛy kɛ ɣöö nuɔ̱ri ya i̱ go̱r ɣöö nɛnɛ ba nyin cini ba kä la̱t. Ɛnɔ bi lar ji̱n ɣöö ci go̱r kɛ gaat. Ɛnɔnɔ kɛn gaat i̱ ci dap cuk rɔ bi lar kuoth ɣöö thil kan bɛ kɛm ji̱ kɔn diaal nhɔk kɔn gaat thil ram dee lar ɣöö lɔɔk gaat. Mi cɛ kään bä thil ji̱ gat ciɛ wä lo̱w ni jɛ dɔ̱ŋ kään ben ni jɛ. Thil ram lo̱k gat kä kɔn. And then bi ciɛ muɔr ba action ba yona ba ciɛ mani ba kä cɔl mi cɛ lo̱k puɔ̱nydɛ wä bɛ ruac kɛ na. Mi ca ciɛ mani cɔl ba kä jiɔk kɔn thil kɔn mi la tɛr kɔn bä thil luŋ mi go̱o̱r mi bäär. Kɔn nɔ wä gatdun cɛ gɔr wä bɛ ruac kɛ nɛ yɛ bɛ nɛ kulɛ lat mɛ na dɔ̱ŋ ci duer kam mi diɛn kɛn nyaada cakɛ jɛ guiy nɔmɔ ci jɛ na dɔ̱ŋ dee la solution wä bi ten kɛn go̱o̱r like this. What the point? Gɔaa ni wä gatdun bä. Mi dɔ̱ŋ tɛɛrɛ i̱ ma̱a̱ rɛt ɛ dɔ̱ŋ derɛ guiy. Ɛn ɣöö cɛ dee kuɛn kɛ cieŋ mi dɔ̱diɛn kä dɔ̱ŋ kän ciek mɛ ka̱n dee cie manä kɛ ŋuɔ̱t. Ɛnɔnɔ bikɛ luɔc rɛy ŋuɔ̱t ni ba ŋuɔ̱t ba kɛ break kɛ peace. Ɛnɔnɔ mi nhɔk ciëndu tin ca i̱ kuɛn kɛ ɣɔ̱k mi nhɔk kɛn gaat ba yɔ lat clear ɛ kɔn a thilɛ ɣɔk kɔ ti bakɛ naŋ. Kɛ ɣöö gaat kɔn dɔ̱ŋ te kamädan gɔw kɛ kɛ kɔn kɛ ɣöö kɛn gaat ɛ tɔ̱. Ɛ cäŋ wɛ kuɛn run ɛ gatda ŋuɔ̱t ɛ la ɣöö nɛnɛ kɛ gaat nyaadun. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi muɔc kɛ man ma dɔ̱diɛn. Okay, muɔrɛ jɛn muɔrɛ ci diɛ, that's it. Cieŋ mi jiɛ, cieŋ mi tëëdi, ɛn jɛn man ram mɔ. Ɛnɔnɔ, and then ba kuën ba yodä kɛ ŋuɔt bi jal lɔri. Okay, kä bi wut jal bä lɔri. Ɛ cäŋ cɛ kuën run. Mu ji̱n cieŋ mi nhɔk gaat ku. Mi ci wut mi cɛ kuën ci bi nyier. Kä ci bi te nyak ɛ ciek de mi na nɔŋ cɛ nööŋ ko yɛn cia daw mɛ wee ciek mɛ nööŋ. Wee nööŋ cia daw. Ɛ mɛni ji̱n wut bä. Biɛ ŋa̱c wee ciek de mi ci nɛ daw piny. Kä ŋuɔt ɛ nyam tɔ dee rɔɔdɛ dhil nöŋ cɔw. Ɛnɔ kɛ kɔn ci nɛy däk piny kɛ ŋuɔt bi lɔcdun wi̱c ca̱thɛ bɛ kɔc kɛ rɔ kɔ ti yɛn kɛ gaat. Bia ŋuɔt bä lät yɛn, lät yɛn gaatkun kä kɛ ɣöö communication dun cɛ däk piny. Ɛ cäŋ cɛ kɛ naŋ kɛ gaat ciek kɛ mön la rɔ wut la rɔ gaat bɛ gaat kɛ bɛ nyin kɛ naŋ. Ŋuɔt ɛ kɛ gaat ruac kɛ kɛ mandiɛn. Kä ŋuɔt ɛ telephone gaat mi ken ɛ wä rɛy bä biɛ yɔt kä gua̱n gaat biɛ jɔt wä nyiëŋ man an caŋ ɛ yɔt kä kɛn kä telephone kɛn cikɛ wä rɛy kua̱c lɛ kui̱ mi tekɛ kɛɛl kɛ ji̱. Ɛnɔ kän communication a kän ɛ thuɔ̱k bä ŋuɔt te yɛn kä communication. Bia ŋuɔt bä kui̱ yɛ rɔɔdu respect kui̱ gan kɛ te yɛn kɛ gaat kam ni kun. Ɛnɔnɔ bɛ däk piny kɛ peace ɛ mi cär kɛ nɔŋ bi wut bɛ jiɛn bɛ wä kuɛn bɛ ciek kɛ daan nɔŋ bikɛ bɛ nyuur kɛɛl. Bi ciek bɛ jiɛn bɛ wä kuɛn kɛ wut daan nɔŋ bikɛ bɛ nyuur kɛɛl. Ɛnɔ mi ci ciaŋ bä mi ci jiɛk kɛ kɛn cɔw te kɔn wa jiɛk kɛ jɔk. A ca i̱ ciɛŋ a ciaŋ mi lo rɔɔdɛ puɔ̱ny ganku bikɛ tek kɛ rule. Ciɛ bikɛ tek a responsibility kɛ ji̱ bi gatdu bɛ lat ɛ ɣöö a maar. Bi gatdu bɛ responsibility du bɛ naŋ bɛ cieŋ bɛ lat puɔ̱ny gatdu. Bɛ kɛ nööŋ ɛ gat wurɛ mi ci yiɛn ɛ gɔaa pla gan man. Kɛ ya dap ɛ gua̱n i̱ cia dap bɛ kɛ bɛ ruɔl gua̱ kɛl. Bɛ bi kuën tetdä man kɛ ɣöö thilɛ ram mi muɔc kɛ man mi dɔ̱diɛn. Ɛ cäŋ man ɛ cäŋ mi jiääk. Nɔmɔ jɛn na nɔŋ dee kɔn la guic kɔn ɛnɛ mi ca lar ɛ Bible ɛ ɣöö duer ciek i̱ ɣöö cɛ dhɔm. Duer ciek ɣöö cɛ dhɔm, but min bi la ji̱n wur ɛ ɣöö biëëdä. Then ɣöö bɛ i̱ la wee dhom wun ti kɔ̱kiɛn mëëdan ɛn dhom puɔ̱nydɛ. Ɛ moc kälɛ kä cia ŋuɔ̱n ikɔn. Cieŋ mi yɛ wä tɔ̱ɔ̱c nhiam wurä mi dɔ̱diɛn kä ŋot ɛ kɛm a rɛt in cɔw wun te ɣɔk la li̱w. A cia nan. Kä ciek kɛ wä ciek go̱r wä bi gua̱n gan kɛ bɛ li̱w bɛ yo̱ gaŋ rɔɔdɛ kɛ jɛn wurä mɛ mi cɛ ŋa̱c ɛ wä nɛnɛ ram mi ci dhɔm meni cɛ wä ciek manɛ cɛ lat ɛ wä wurä mɔ bi nɛy da. Ɛnɔ kɛ ciek go̱r wä bɛ ti ciak ciak bɛ kɛ lɛ wä lat. Tɔ̱rɔ̱ kɛ kɛn ɛ jɛn system nan ɛ dɔ̱ŋ cɔal inɔ. Ciɛ system kɛ wä nɛnɛ. Ɛ mi cia da̱k yɛn ɛ ciekdu, ciɛ mi ci ciekdu wä dhɔm mi wiee wä nä. Thilɛ yɛ cäŋ thiec yɛn kɛ guut dɔɔnikun te kui̱ yɛn culture riɛl ɛ guɔ̱ɔ̱r. Thilɛ yɛ mi cärkɛ nɔmɔ. Ɣöö ciek mi yɛ dhɔm biɛ dap yɛ luɔc dhɔr gua̱n. Biɛ luɔc dhɔr cie man, that's it. Nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bia la wäthnikun. Rualɛ naan in te kɔn thi̱n in täämɛ. Mi cɛ rɔɔdɛ luɔt kɔn man in dapä dee kɔn in kap cuɔ̱ŋ. Dee raan ɛ car ɣöö dee rɔɔdɛ la̱th kä cuuth nyamɛ. Kä dee rɛ car ɣöö kä ŋa̱t nyamɛ. Bɛ jɛ mäth ciɛ kɛ jɛ ŋa̱t ɛmɛ. Ci gua̱n kuɔ jiɛn kɛ ɣöö gua̱n ɛ tämɛ kɛn ɛ man cikɛ jiɛn kɛl. Kä min bia ŋa̱c yɛn gat bia ŋa̱c ɣöö mi ciɛ la̱t ɛmɛ cär kɛn ɛmɔ ci lɛn ni jɛ ciek ɛmɔ kä rɔadɛ. Ciek ɛmɔ thil ɛmɛ bɛ ŋa̱c thi̱n kɛ ɣöö mi ci jiɛn ci jiɛn thil ɛmɛ ŋot ŋäc. Ciek ɛmɔ bɛ wä dhil wä. Lakin ram in ciɛ lät kä jɛ gat bä raar ji̱ru min daap ni ji̱n. Jɛn in ciɛ lät kä kathara mi cär kɛn ɛmɛ kɛ ɣöö ji̱n cɛ i̱ bi lɛ enjoy bi cu li̱w for your own life. Kä si ji̱n kɛ ɣöö wec mi thilɛ ɣöö ɛ mi ci raan na ba wä go̱r gar gul in ba wä go̱r nyiee mɔri ba wä go̱r ŋa̱ni, forget about it. Ciek ciaŋ dhɔaran na la kua liak kɔn piu thilɛ yɛ kä kawai. Ram in ci raan na bɛ consequence bɛ pay la jɛn. Ɛn lay ram mɔ kɛɛliw ɛ dee ram mi jɛ run kɛ ɣöö lay ram ni kɛ 100 years. Bɛ kɛ run kä jɛn thiec jɛn mɛni dhamani ni ɛn thɔŋɔ. Thilɛ ti gɔw ti bɛ lɛ la̱t. Thilɛ nyin tɛth kä lɔc ti bɛ lɛ enjoy. Ɛ enjoyment ciɛ ru wiŋ ɛ kulɛ ŋuan ram mi ci niɛn kɛ ɣöö thilɛ bɛ lɛ cath. Cɛ jiɛn yɛ jiɛn for good. Tɔrɔ kɛn kɔn nɔŋ diɛ lat kɔn. Cuanɛ mi duŋ tiit mi cuali ɣöö nɛnɛ mi dee kɔn kuɛn jɛ ɛ bi ram rɔɔdɛ wä liŋ kä kɛ min cɛ liŋ. Cuanɛ jɛ la wanɛ jakä banɛ system banɛ jɛ confuse more. Banɛ wä gaak thin kɛ gaak mi diit banɛ tëë jiak jiak tëë dee kɔn woc ni kɛ banɛ kɛ wä nyɔk luc rɛy. Tɔrɔ cikɛ gɔw. Okay. Ŋa̱cni jɛ wä riɛk ciɛ kɛɛl riɛk man diaal. Kɔn gɔ kɔn ɛ ti thil luaŋ, luaŋdan ɛ lɛp kärɔadɛ. Ɛ lɛpdan mi ku kɔn la duee, ku kɔn duee, ku kɔn duee. Tɛ mi luaŋ kɔn thil nothing. Mi cɛ ben la wä ŋuɔt kɛ ci wi̱i̱kɛ. Ɛ cäŋ ji̱n kuan lɛp mi ŋäc ruac. Mi ci dämän mi cɛ ben ŋuɔt ɛ wi̱i̱kɛ. Min dan ɛ dɔ̱ŋ bia la lo̱cnikun. Ɛ riɛk kä män diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Dhol mɛ ɛn yɛ kuɛn ni nyɛ gualɛndɛ derɛ ŋot ŋot ɛ. Cäŋ cɛ kuɛn kä community dɛ ŋot ɛ ŋot ɛ jɛ cɛ bɛ rɛy lɔaacdɛ ɛ ɣöö bɛ raan näk. Kä nɛ car ɛ ɣöö ca gua̱a̱th ca mat kä kä nɛ car ɛ ɣöö ŋa̱tdiɛn ɛnan in dɔ̱ŋ ca daap ɛ kɛn lätdɛ ni jɛ kä riɛk. Cɛ lät ni man gatdɛ kä riɛk. Kä cɛ lät ni rɔɔdɛ kä riɛk. Lätdɛ ni gat kä riɛk kɛ ɣöö ram in bikɛ lɔ tim kɛn both parent ɛ gat. La̱th ni jɛn wi̱i̱dan kä dämaari col wäl. Thilɛ mi bi duaŋ lɛ ruut bä ŋɔk nɔmɔ guɛy ta̱a̱dɛ. Ɛnɔ ci na dee muay rɛy kä mi ci kɔn lay ran bi luɔc jɔk. Cɛ gɔaa ɛ yɛn gaari diaal kɔn ruac tin kueth yɛn män diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Wec gua̱a̱r la duɔth ɛ jɛ. Thilɛ ciɛ, thilɛ wut. Mi dee cakɛ Kuoth ɛ bɛ thil ciɛ kɔrɛ. Ɛ jɛn ɛ danɛ dɔ̱ŋ kuɛ yip kuɛ Adɛm. Cɛ kuɛ Adɛm kuɛ yip kuɛ ilɛ kam jɛ rɛy kaka. Ɛ ɣöö cɛ feel very bored. Go̱o̱rɛ ram mi dee kɛ ruac, go̱o̱rɛ ram mi dee kɛ jal kɛɛl. Ca wä woc rɛy nyɛt dädɛ. And then ca bä kam jɛ. Ɛ lam mi bɛ enjoy. Mi cɛ rɔɔdɛ la lotdɛ. Yɛn wuni diaal kɔn tɛ gaat, yɛn wuni diaal tɛ man. La jak ɛ riɛtkun kä kapip. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi ŋäc dɛt ciɛ time ci cäŋ. Nɔmɔ jɛn na nɔŋ dee la riɛk kä yɛn dhɔl kɔn nɔŋ kän wä kä responsibility. Please la carɛ kueekdun. Kɛ ɣöö kɛ nɛy tɔ bi kuɛth tɔ bi ŋa̱c ɣöö tɔ muɔɔr tɛthin. Kä mi ji̱ ram mi lo̱m män ɛlɔ̱ŋ kɔn ŋuɔ̱n muɔɔr bi nyiee muɔɔr i̱ diaal cuɔ ŋuɔ̱t bi yo̱ duɔth ni wun i̱ wi̱c. Kä mi ŋäc kɛ ɣöö kä family dun tekɛ thi̱n ti kɛ nyiee muɔɔr kä ti kɛ muɔɔri ŋäthɛ ni gɔaa kɛ ɣöö kɛnɛ itin dɔ̱ŋ la da̱a̱ wi̱i̱ kui̱th ciɛ la da̱a̱ wi̱i̱ lo̱. Ɛnɔnɔ tekɛ kɛ gaat manikiɛn ciɛ mi kuɔli tey. Mi ci ŋut gaat mi ci ŋut nyiee muɔɔrɔ kä ci ŋut muɔɔrɔ. Kä ci ŋut nɛ itin diaal kɔn la män kä family dun. Ɛ jɛn nanɔ dɔ̱ŋ palkɛ. Palkɛ kɛn mäni tɔ kä kɛn family ni tɔ rɔ. Dee kɔn la wi̱i̱dan mi cär kɛn mɔ guɛy ruacni kun. Cia ruac ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛn mi cär kɛn mɛ känɛ mi ciɛ mi go̱o̱r ruac. Dee nyam kɛl mi cɔal i̱ Nyɛ Luac Nyaŋ. Cɛ pay a lot. Kä jɛn ɛmɛ. Kä latdɛ ni a womanhood, nothing else. Ɛ jɛ ram kɛl mi dee appreciate rɛy kɛnɛ mi lat kɔn. Kɛ latdɛ ni wee cɛ dee tuɔɔk nɔmɔ kä community wee dee tolerate, it's not right. Jiɛkɛ. Thilɛ ɣöö cieŋ wen kɛ cieŋ wen kɛ cieŋ wen, thilɛ cieŋ wen go̱o̱rɛ this time. Go̱o̱rɛ ni ɣöö mi cɛ tuɔɔk la mi cɛ ri kɛn ɛmɛ ɛ duŋ män diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, thilɛ cieŋ mi tɛth lɔcdɛ. Ɛ ŋa cieŋ mi tekɛ tɛr kɛ nyamɛ kä yɛ tuɔɔk kɔ ca nyamɛ näk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci rɔɔdɛ luɔt. Ŋot ɛ jiɛk lɔcdɛ rɛw. Lath ni rɔ̱dan kä choose nyimanan kä buɔ̱m ni gaat nyimanan kä thok. Jɛn gua̱a̱ dee green tɔ la cɔt dara pɛk thin. Dee jɔ happy Sunday. Happy Sunday to all of you. Yɛn i̱ diaal kɔn la dɔ̱ŋ la liɛŋ kä green tɔ la cɔt. La liŋ ni rɔɔdu duɔ̱ɔ̱r bi dun naŋ la rɔɔdu. Cu ila wi̱i̱ use. Ala mi ci rɔɔdɛ bi liŋ kä ji̱. Kɛl kɛ ɣöö kɛn diaal ala nɛy kɛ ti cikɛ gɔw. Min dɔ̱ŋ bä la̱r yɛ. Ci nɛy yɛ leny bä yɛ nɛy tin ci la ruac. Ŋäcnɛ yɛ ɣɔɔ ŋäc yɛ ruac lɔ. Jɛn ɣöö ci nɛy diaal cikɛ la bä raar kɛ jɛn kɛl ɔ. La pal kɛ jɛn nɛy tin kɔn ca nhɔk ɣöö ba la̱r yɛ mi cär kɛn ɛmɔ. Ya wee cak ruac puɔ̱ny kä Baibol. Kä ruac tɛ wanɔ ka̱n ɣɔw ni cak. Kä duŋ thil i̱ jɛn ɛn puɔ̱ny nɛ ruac kɛ kɔn thilɛ mi dee cak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. A la̱rnɛ kɛ wuɔ̱thni kɔn muɔ̱c ji̱ ram mi ci pëëdu nyuɔ̱ɔ̱th. Lat ti make sense ti dɔ̱ŋ bɛ tekɛ nɛy ti ba wä tɛk gua̱thni ti diaal kɔn dɔ̱ŋ te kɔn thi̱n. Ɛnɔ la moc rɔɔdu kɛ wuɔ̱ɔ̱du kɛl in ci nhɔp bi duuni wä la̱th lätdɛ la thuɔ̱k bɛ yi wä luäk in future. That why. That is the life. La lɛlɛ mi cärä kɛn ɔmɔ min ci nhɔk kä kɛn ti diaal in dua̱a̱c kɛ ɣɔw cath in ti lat kɛ tɔ. Kɛl nan in wec i̱ ɣöö nɔmɔ ɛ mi ku make sense. Naŋɛ la duundu bi rɔɔdu wä lät kä mi gɔaa kɛ jɛ. That's it. Ci nɛy kɛ lat ɛ kɛ ɣöö leny nɛy ni na kɛ latdiɛn. But kun a remind ni rɔɔdiɛn kɛ ti ca lat ni wän. Kɛn ti diaal ti te kɔn jɔɔdiɛn kɛ ti ci na ruac thin long time. Ni kä gua̱ndɔɔŋ ni kɔn ni kä generation ni dɔ̱diɛn. Kɛ ti ti thi̱n. But ɛ jɛn ɣöö mi tekä generation ɛ ci duɔth jɔw cuanɛ yɛn nɔŋ kɛ generation nan. Generation nan mi tɛk ŋuɔ̱t kɛ ni ɛn ti lät kɔn kɛ tämɛ. Ɛn generation ɛ ci duɔth jɔw mi tɛkɛ nɛy ti tek kɛ ti kua kɔl ɛ guic guic kɛ kɔn cär mi ci wi̱i̱ da̱r ɛ kɔn. Cär kɛ mi guic kɔn kɛ cär kɛ ɣöö ŋuɔ̱t kiɛn ɛ ka̱n kɛ lɛl ɛ gɔaa nɛra. Kɛ kua bi li̱m di thap thap ti ci kɔn kɛ guic ɛ la ɣɔɔ. Dee kɛ la ti gɔw kä kɔn. Ɛnɔnɔ te rɔɔk guɛy ni kɛ. Ɛlɛ ɣöö ɛ generation to generation. Ni ɛn gaat kɔn nɔŋ dap kɔn bi kɔn kɛ lɛ wä guiy lɛ ɣöö ɛ nyin kiɛn kɔn nɔŋ ba wä involve kä la idea na. Bi wä gɔw ni nyin kɔn kɛ kɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ generation to generation. Ɛn generation na nɔŋ ci come up. Ba come up kɛ ŋuɔ̱tkɛ. Ba come up kɛ macakɛl kɛ. Ba come up kɛ rɔl kɛ. Ba come up kɛ ciandɛ. Okay. Ciɛ bi jiö wä loc ni kä generation ɛ wal. Kɛ ciɛ bi ŋa̱c. Ŋa̱c ni generation ɛ tɛthin. Ɛ jɛn na dɔ̱ŋ kua kɔl ɛ läŋ kä kɔn ɛ yɛn ci kɔn kɛ li̱eŋ. Tɛ ti ci kɔn jiäk ni wal. Tɛ ti ci kɔn tenɛ. Kä generation dan ɛmɛ cɛ lät. Okay. Dee kɔn kɛ lɛ bɛ ciɛny. Nɔmɔ dɔ̱ŋ ɛ jɛn na dɔ̱ŋ dee lar. Kɛ mi la wä kɔn continue nɛnɛ, la wä kɔn continue nɛnɛ. Thil mi bi kɔn ɛ ŋi̱i̱c kä rɔ̱dan. Ci kɔn rɔ̱dan bi luäŋ kɛ ŋi̱i̱c. Jɛn ɛ ku kɔn rɔ̱dan lɛ näk dɛ. Kɛ näk mi näk kɔn rɔ̱dan ni dhɔran ɛ jɛn jäl kɔn ɛ dɛ. Mi wä kɔn ka gek. Kɛ ji̱n ba i̱ wä jiök wërɛ wä nyieny ni kɛ nyimuɔɔr bi ben bi nyieny kɛ nyimuɔɔr kä ram mi nan ɛ jiök ji̱. Känɛ nyieny kɛ nyiman ɛ wä bi thiec ni ji̱n mi wa tɛɛr kɛ nyiman rɔ kä ji̱ ram mi ruacɛ. Ti kɛ nyimuɔɔr cieŋ. Ɛŋu känɛ nyieny kɛ nyimuɔɔr bä kul jiɛn wa nyieny kɛ nyiman kɛ leŋu. Thiec mɔ dee riɛ la thiec jɛ. Ja̱ŋ ya kɔn jiök wiakä kä rɔɔdun kɛn yio̱w South Sudan in te yɛn kɛ kui̱ thi̱n bia kɛ wä cam mi kɛ wä näk yɛn rɔɔdun. Ca rɔɔdiɛn moc kɛ nɛy ti cɔal inɛɛkiɛn bikɛ kulɛ te kä middle. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ ŋuɔ̱t kɔn kɛ nɛy tɔ̱ ba nɛy ti kula wac jiök wä yɛn ɛmɛ lɛl inɛn ɛ bɛ wä bɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ kɛ. Mi wä yɛn ɛmɛ lɛl inɛn bɛ wä bɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ kɛ muɔc kɛ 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 yio̱w. Ɛn nɔmɔ dee la yɛn tiek ɛnan nɔŋ dee kɔn guic dee gɔaa kɔn. Ɛ jɛn confusion ni te kɔn thi̱n ɛmɛ ni ɛn te ba wä kuɔth ni ji̱ wi̱i̱ a nyieny yɛn nyimuɔɔr. Bi nyimuɔɔr bia wä yɔ̱a̱n mac mi ci dee mi yɔ̱a̱n nyɛ wec mi dɔ̱diɛn. Mi kui̱ bul in a nɛɛni jɛ ciɛ dee mi yɔ̱a̱n mac mi ciɛ kɛ mac ɛ yɔ̱a̱n ti nyimuɔɔr. Bi yɔ̱a̱n nyimuɔɔr kɛ ɣöö ya i̱ jiök ɛ yɔ̱a̱n ni jɛ. Nɔ mi ca wä guɛc jɛ cɛ make sense. Mi ca wä lot rɔɔdɛ please cuanɛ rɔɔdan duɔ̱c mac kärɔa. Te kɔn ŋɛ nɛ kɔn i̱ nyieny kɛ kɔn. Wanɛ kä jɛn ko̱r i̱ di̱t mɛ ci dhɔran däk. Näk gaat nyiee manä kɔn ti̱mɛ kɛ ŋiny. Kuɛ system nan kuɛ confuse. Ci kɔn rɔ̱dan ŋäc ɛ ɣöö kɛ kɔn ŋa̱a̱ni na̱k kɛ kɔn kɛ ciöt kɛɛl kä bi kɔn rɔ̱dan lɛ wäda dee kɔn rɔ windiɛn. Community min thil ram bäny piny. Ɣän ram mi a kueth a yuɔr i̱ guay a yuɔr thil ŋot ɛn i̱ gat community kä tɛm miɛn kɛ na kɛɛl. Kɛ ɛn kuëë thar ɛ cak cak. Cikɛ thuɔɔk ti diaal kɔn la lat kɛ nɔ. Ɛ cukɛ naŋ puɔ̱nydu kä ɣöö mi ca kɛ ku kuëëni kɛ ti dɔ̱ŋ ba lɔcdu jakä jiäk ɛlɔ̱ŋ. I̱ ciɛ kɛ ti dɔ̱ŋ ba ɣam ba i̱ ɣam kɛ. Ɛ bi wec ca̱r ɛ bi rɔɔdu la guul i̱ kɛ ɣöö ca lat a lat kɛ. Wä lɛny jɛn thil buan bɛ pɛ. Ba lat kɛ jɛn dämani a lat jɛ bɛ lɛn thuɔ̱k ni ɛ riɛw mɛ te kɔn thi̱n ɛ te. A matter of few weeks after that bɛ thuɔ̱k ɛ yäŋ ni wec ci kɔn ɛ kɔn lat. Ba lɛl a wa nyɔɔth thieni ni jɛ kɛ rik ti kɔ̱kiɛn ci lɛ tuɔɔk. That's it. A ji̱n tiek ina nɔŋ te wäl te thi̱n. A kɛ cuɔm ni rɔ̱dan kɛl kɛl community da ro̱ŋ kɔn thi̱n. Ŋän ba kɛ luäk thilɛ mi go̱o̱rä wä dɔ̱ŋ ba in buɔr kä kɛn ti diaal ti tiɛɛt ɛŋa bɛ ni ɛmɛ la ruac kä green tɔ la cɛ this time. Cä ruac thi̱n ta̱kɛ ciöw ni da̱a̱r rɛw ti ka̱n thuli dɛ ka̱n ɛnɔ. Ɛnɔnɔ ba lo̱wä ni ɛn mëë ci tuɔɔk kä bɛlɛ ni gaari. Kɛ ciöw ni kä da̱a̱r rɛw ti nhiam dɛ kɔn. Thilɛ ram mi cä kɛn ni ciötdɛ bä ka̱n ɛnɔ kɛ ŋäl a dual ɛ very sensitive to me. Kä ŋäl a ta̱kɛ emotion mi cɛ ŋä control cɛ thuɔ̱k bɛ ti diaal bɛ kɛ stop. Kɛ cä la mal a wi̱i̱ ni rɛy tɛk a dan mi kua̱t. But mi tɛkɛ mi tɔt mi ci pɛr rɛy da dɔ̱ŋ dee rol kɛ 2 week kiɛ 3 week, kä this is too much. Ɛnɔnɔ. A jɛn ina nɔŋ cä ila gɔrɛ ɣɔn ɛnɛ ŋän bä rɔɔdɛ involve kä kɛn di diaal tɔ mi guɛyɛ la ɣɔn ɛnɛ thilɛ gua̱a̱m bɛ na naŋ thi̱n. I'm not involve myself. Bä la ni my opinion bä drop kä table kɛ ŋa̱c jɛ opinion ni nɛn diaal cikɛ tɛk ŋa. Ba la latdä ni kui̱dä min guɛyä la wänɛ mɛ ciɛ jɛn na dɔ̱ŋ dee wäkɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛnɔ ba lath gua̱a̱mɔ bi ram mi liŋ jɛ bɛ wä liŋ, bi ram mi ciɛ liŋ bɛ pal. Kɔn tämɛ kɔn guur kɔn ni nɛy ti kɔn kuäth, guur kɔn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ no̱o̱ŋ kɛ mashakili, guur kɔn ni nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ kua community kua i̱ da̱a̱ more and more. Kɛ nɛy ti kɔn guiy kɔn kɛ tämɛ la wä gɔw kä community da̱a̱n. Kä ciɛ jɛn banɛ luny ni ni ria̱a̱c ŋɛw gɛn ɛ. Ɛnɔnɔ kɔn nɛy ti ca la guɛc kɛn nɛy diaal kɛ ɣöö da̱k kɛ community jiäk nɛy ɣöö thilɛ benefit kɛ ɣöö what the point bi kɔn bi nyieny kä rɔ̱dan ba rɔ̱dan tim ŋot ɛ wa kɔn nyɔk tim nɛy ti kɔn. Ɛ lëŋ wä la benefit kä kɔn ɛ nothing. Benefit dan ɣöö jäl kɔn kɛɛl, benefit dan ɣöö lät kɔn nyin kɔn kɛɛl. Ɛnɔ ŋot kɛ ti diaal ti banɛ rɔ̱dan ɛ da̱a̱. After that bi kɔn wä ben la kɔn ji̱ community kä kuän kɔn in thi̱n. Kä ku kɔn rɔ̱dan lɛ kuethni kädi. Ku kɔn rɔ̱dan lɛ da̱a̱n kädi. Nɛ kɔn rɔ̱dan da̱a̱n. Kä ŋot ɛn community thil gua̱a̱m päl kɔn thi̱n kuän gat kɔn i̱ ciaŋ. Kä kɔn kɛ bol ŋuan i̱ ɛn a rɔ̱dan mik thi̱n. Mi wä kɔn kä reality. Ŋot ɛn community dan thil gua̱a̱m bäny kɔn thi̱n. Kä pal kɔn i̱ ciaŋ kɔ dee gat kɔn rɔ kuɛn. Te rɔɔd dee kɔn kɛ guic. A yɛn gua̱a̱ bi green tɔ la jɔk cuɔ̱ŋ thi̱n. Ya te mal in diaal te jɔ happy Sunday to all of you. Kuoth malä ɛ Sunday mi gɔaa mi kɔc ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱da a kuɛ poth. Ca loth luaak Kuɔth ɛ wä run kɛ ruaŋ. Ɛn ɛ kɛ pal ka wa̱i̱ni pal mi gɔaa mi tuɔɔk kä kɛ jɛn 8:45. And then bia dee piny kɛ 9:15. Ɛn an Bible kuɛn ram kɛɛl, Bible loc ram kɛɛl kɛ diet an diɔ̱k ba muc kɛ thol. Bi na dee piny, bi na lɛ wä lɛn ti kɔ̱kiɛn. Kä ba Kuoth ba lɛ wä liŋ mɔ. Ɛnɔnɔ ɛ jɛn na nɔŋ tuɔɔk ŋäni bia te mal in diaal cä gua̱a̱th tɔɔt mi cä lɛ jɛ kɛ run waŋ. Bɛ jɛn ya happy Sunday, happy Sunday to all of you. Yɛn i̱ diaal kɔn la pal kɛ on Sunday. Kä dee jɛ happy Sunday yɛn i̱ kɔn la pal kɛ afternoon. This time yɛn ji̱ luaak Kuɔth dan thil la ji̱ afternoon church. Yeah, sorry, cä bath for a while. Since May ka̱n mɛ wä luaak Kuɔth. Ɛnɔ, but la wa luaak Kuɔth kɛ ruwa kɔn a gaat kä. But yɔ bɛ nɛ bɛ cuit kɛ bi nɛ bɛ loc luaak Kuɔth ɛn nɛn la luaak Kuɔth. Caŋ daar kɛ bɛ tekɛ ti ŋuan ti dɔ̱ŋ ka̱ la̱t mɛ naan kɛ run waŋ kɛ ɣöö cä wä luaak Kuɔth ɛ la luaak Kuɔth run waŋ. Ɛn dhaman mi cärkɛ dhaman mɛ dɔ̱ŋ bä lɛ bä tuɔɔk ni kɛ kɛ län i̱ kɛ ɣöö bi gaat bi kɛ ɣöö duel gɔ̱rä kɛ Monday. Bi tekɛ law bieyni bɛ tekɛ ŋu bi time bɛ wä bi wee liɛ i̱ time ni bi jiɛn i̱ yɛ pɛn ka thaak wat already. Ɛnɔ kä luak Kuɔth nanɛ. Yeah, ci nɛ jäny kä nɛ mi ben but ti lɔcda tiɛ kɛl kä yɛ. Ɛnɔ kä I'm very sure bi nɛ ben. Ti diaal ɛ kɔn ɛ gal kɛ na. Ɛnɔ nɔ walk kɛ wä raar a little bit. Ciɛ kɛ mɛ ciaŋ ɛ wä ca accident ca la ni kɛ dee 22 kä pay 5. Ɛŋä ram mi ta̱a̱ kɛ ti ŋuan ti ca ŋä thut jɔw ɛlɔ̱ŋ. Dhurbil gan kɛ kuɛl ben, kuɛl bɛ raar kɛ last Friday. Sin pay 5. Ɛnɔnɔ a puc la yuɔth ni thurbil insurance kɛ ŋuni kɛ ŋuni ɛ dɛ ŋuni. Lakin cɛ Kuoth Nhial ca la thank you. Kɛ dɔŋ bi gua̱a̱th bi lɛni ben. Bɛ luɔk Kuoth. I'm very happy ba nyuuri la members ba pal. Ɛnɔnɔ ba kɛt kɛ diit kɛ thok Nuɔrɛ kɛ ɣöö Kuoth la liŋ ji̱ kɛ thokdun. Cäŋ ni ɛmɛ la wa pal kɛ thok Hawaii ni kɛ run waŋ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ gaatkɛ but kä ŋä na ni ɛn pal an inan. Banɛ diit kɔn in diaal kɔn ti gɔw ti kɔn banɛ kɛt. Banɛ kɛ kɛt, banɛ kɛ kɛt, banɛ kɛ kɛt. That has mean a lot. Ɛnɔnɔ dɔŋ mi cɛ kään kɛ yɛn this week. I'm very sure next week dɔŋ bi Kuoth bɛ ŋä lony. Bä lony rɛy palɛ kɛ on Sunday la wa pal. Ɛ ner kɛ.